على ما نوى بشيخنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الأبد ودهر الدهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. Alhamdulillah, puji dan syukur sama-sama kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala, karena di awal Syawal 1443 Hijriah ini kita masih diberikan nikmat umur dan kesehatan dan dihilangkan daripada segala kauduran, sehingga kita pada pagi hari ini kembali menghadiri majelis ta'lim Darul Falah di Lumburaya. Dan semoga apa yang kita kerjakan di bulan suci Ramadan, baik itu puasa Ramadan atau ibadah lainnya, diterima Allah Subhanahu wa taala. Dan semoga kegiatan menuntut ilmu kita ini terus menerus atau istiqamah sampai kita meninggal dunia dalam keadaan menuntut ilmu. Salawat serta salam senantiasa selalu tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, para pengikut beliau dari dulu sekarang hingga akhir zaman. Ada beberapa hari telah lalu, ulun dihubungi oleh anak Guru Hasnan atau Guru Husni bahwa untuk hari Minggu pagi ini, artinya Guru Hasnan kadakawa, dan ulun pun beberapa hari di Martapura, kemudian panitia atau pengurus majelis ta'lim pun masih dalam keadaan berhari raya. Jadi kita cari gurunya, penggantinya. Jadi untuk sementara hari ini ya ulun sudah jadi pemain secara berasok. Apa jarna ulun baca hari ini? Ulun kada ada membaca kitab apa-apa, karena untuk pengganti sementara aja. Cuman hari ini kita berkisah aja dah. Cuman insyaallah kisahnya bermanfaat, karena nang kisahkan ini adalah kisah orang besar, aulia besar nang ada di tanah Kalimantan, yaitu nang dihawali hari Sabtu semalam Marian, itu Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari di haul sidin nang ke-216 kalinya. Jadi 216 tahun sudah Datuk Kalampayan sudah meninggal dunia. Adapun kita umur 100 kada sampai ya Allah lah. Cuman kita mengisahkan tentang wali-wali Allah Ta'ala itu rahmat turun dari Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah semoga apa yang ulun ceritakan ini hikayat tentang wali Allah, apalagi Datuk Kalampayan, mudah-mudahan bermanfaat gasan kampung kita, gasan pian baratan, dan khusus pribadi ulun. Jadi Alkisah, ada seorang laki-laki yang bernama Abdullah. Baisian ini ngarannya Aminah. Nyaman nyaul ngatakanlah Abdullah nang laki nang bininya Aminah. Kayak umah Nabi, lawan abah Nabi. Abah Nabi Muhammad Abdullah, mamanya Nabi Muhammad Aminah. Cuman Abdullah ini jar guru sekumbal telah aslinya ini orang India dan pindah ke Banjarmasin, makanya bergelar Al-Hindi Al-Banjari. Nya kayak itulah bilanya orang tuh aslinya kelahirannya sini, karena pindah ke sini sudah mukim beberapa tahun, sudah kawa bergelar kemudian bergelar lah jadi Al-Hindi Al-Banjari. Nah kita nih orang mana Banjar, bisa jual Banjari atau Alumbui, apalagi Al-Banwahalati, karena memang sudah berumuran nya batasannya kalau ada salah kita mukim di satu tempat sudah 7 tahun kawa bergelar kampung itu.
Misalnya kita diam di Makkah sampai 10 tahun, itu sudah kawa bergelar Al-Maki. Kalau kada salah 7 tahun dah. Kawa sudah. Jadi al-kisah tadi adalah ada seorang laki-laki yang saleh bernama Abdullah dan nang bini bernama Aminah. Cuman bedanya lawan kuitan Nabi tadi, kuitan Nabi itu nangaran Abdullah kawin lawan Aminah, itu ketika kawin malam pertama langsung bisa anak. Langsung jadi anak. Adapun Abdullah nang kuitan Datuk Kalampain ini, nang makamnya di Lokabang, itu sudah beberapa tahun berumah tangga lawan Aminah, tapi belum mempunyai keturunan, belum bisa anak lagi, sesaikong belum ada lagi, karena Datuk Kalampain ada beberapa orang yang sanak lah. Nah, sampai kisahnya karena orangnya saleh dan inya berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya diberi keturunan. Maka dikabulkanlah oleh Allah Subhanahu wa taala. Jar kisahnya lah setelah beberapa tahun berumah tangga itu hamillah istrinya yang bernama Aminah. Jadi lawas tak ada bisa keturunan. Nah, jadi ini pelajarannya on kita berdoalah lawan Allah. Apa-apa buka lawan Allah. Innama ashku basri wa huzni ilallah. Ujar Nabi Yusuf, nah kisah Nabi Yusuf, tapi kesan kita pang belajarnya kah? Aku bila mengadukan keadaanku, apa aja tuh urusan dunianya kah, apalagi urusan akhirat itu hinggan kepada Allah Taala saja. Ada kita ini kayaknya adalah sedikit kita ke medsos, adunya, apa ngarnya status WA dah, SW ngarnya singkatannya. Napa? Beikat kepala, imotnya. Oh berarti ini sakit kepala nih, ampun HP. Karena pulang ada kena gambar, napakah nang ini noh. Oh berarti garing lagi. Hingga kita ini sampai biri Facebook karena diungkapkan apa? Aku garing. Macam-macam, cuman nang ianya adalah kepada Allah. Innama ashku basi wa husni ilallah. Pada mustahil bagi Allah Taala. Nabi Zakaria nang bini berapa umur? 95 tahun Bini Nabi Zakaria ratusan tahun. Sakalinya nang bini nang Tuhan tadi nang padahal expired sudah nih. Hakon hamil. Itu kan kisahnya ketika Nabi Zakaria maharagu Maryam, karena maharagu Maryam itu berabut sudahnya kisahnya tah. Jadi melihat Maryam dalam kamar tadi kisahnya ada makanan di situ macam-macam. Disitulah Nabi Zakaria, Tuhan Maryam Tuhanku juga. Nah berarti bilanya Maryam kayak ini kawa diadakan Allah Ta'ala, berarti aku pun kadang mustahil diadakan Allah Ta'ala anak walaupun sudah umur Tuhan. Bini pang nang Tuhan menalakin ini kan ada kisah anaknya adalah nang Tuhan kaik nih dikawinakan lawan nang bujang na anom betianan lah hakon. Jangan lelah. Menang sudah tua aja kalau ada sana itu 60 tahunan sudah umur itu kan habis haidnya tah. Itu kebiasaan kadang mau haid lagi, cuman itu kadang mungkin tetap mungkin aja walau sudah tua. Contohnya tadi dan buktinya tadi sudah bini Nabi Zakaria sudah tua 95 tahun hamil. Kita nih aja bibinian tolah para solan tah nang ulun ajak mendengar aja nih. Aku jar sudah Tuhan nang kayaknya rasa supanan lagi jar batianan jar. Nang sudah tua kayak ini aja artinya umur sudah 40 nih. Asa sopan mun batianan pulang di mana sopanannya? Mun laki ada aja ya kalau. Dan jakanya bibinan kada bisa laki tangda batianan na. Nah itu bisa sopan na. Dan sampai kisahnya hamillah Aminah tadi umur 6 bulan bertemu dengan bulan suci Ramadan di malam 21 Ramadan. Disitulah jar dua laki binina waktu beribadat itu merasakan melihat nangaran Lailatul Qadar. Kayak apa semalam pertemuan juga Lailatul Qadar. Ih jar asaku asa kaya langit beulah jar. Sakalinya murid kawan na kamu ha. Kawan guring kada sing salawaran. Itu jar mun orang tolah batamun Lailatul Qadar seandainya juga diperlihatkan Allah Taala keajaiban itu jar jangan dikisahkan, rahasiakan. Itu berarti Allah Taala mengkhususkan maistimewakan lawan inya jangan dikisah-kisahkan. Tapi pang jar misalnya nang kada batamun Lailatul Qadar jar ulama ada aja yang menyatakan
bahwasanya orang nang seandainya pun kada melihat keajaiban malam Lailatul Qadar tapi beribadat di malam itu sama dengan melihat Lailatul Qadar. Ini rancak orang mau unting Lailatul Qadarnya aja malam 14 jar, bilanya dimulai hari pas malam kita Sabtu Ramadan hari apa malam Sabtu kala Minggu kah? Berarti jar Lailatul Qadar malam 27. Jadi malam 27 aja beribadat malam lain parah ya lah. Ada itu ngarannya hamba budak Lailatul Qadar kada. Kita berataan malam jakanya kalau mulai 21, 22 sampai 30 tetap bangun malam beribadah. Bilanya mulai dalam 21 adalah nangkanya kan kebiasaan kebanyakan 21 sampai 30 jar Lailatul Qadarnya. Tapi bisa aja lain pada bulan Ramadan kan kada. Ya pegarang jar malam itu tempat atau waktu turunnya Quran turunnya kada malam Ramadan aja kada. Di lain Ramadan kan turun aja kalau Quran lawan Nabi Muhammad. Dan disitulah jar kisahnya Abdullah lawan Aminah tuh melihat ini ada Lailatul Qadar berdoa, ya Allah, anak nang masih dalam kandungan ini nah tolong dijadikan dalam keadaan alim dan zahid. Jadi nang diingatakan tuh alim satu, kemudian nang kedua zuhud. Jadi mun sakadar alim aja kada cukup masih lagi. Bursiah alim juhud kayaknya kada zuhud lagi tapi jumput itu ngarannya ulama dunia, malahan kan itu lebih permulaan lebih dahulu dimasukkan ke dalam api neraka ulamanya tadi daripada penyembah berhala. Ulama mana? Ulama zuhud, ulama nang juhud tadi, ulama dunia tadi. Orang berdoa malam Lailatul Qadar saja berdakwah cepat. Nanti kita pang kira-kira ya bertamun Lailatul Qadar napa nang dipinta kira-kira ya. Sugih. Kurang behar itu jar supaya ganjang. Jadi mun betang nyor abah tinjaknya tak kipaya betang nyor. Karena orang-orang dahulu kada, orang saleh itu adalah minta supaya husnul khatimah katanya. Dan iya benar saudara. Adalah kita ini jarang-jarang lah kita bilang tuh lawan tuan wali, lawan tuan guru, baziarah lawan orang-orang alim, orang-orang wali. Jarang meminta ya Allah matikan ulun husnul khatimah berkat wali nang ulun ziarah ini nah. Jarang itulah. Nang ada minta amalan sugih lah. Mamalakan 2 tahun pindah kada tariat sugih aja lagi bamamayam. Nah penjar kada pindah sugih aja lagi 2 tahun mamalakan sudah malampahakan ada sing sugih lagi ampih hai. Nah itu bang hendak cepat hendak segera hendak saya itu kontan Tuhan dipaksa disuruh harap pada Tuhan ngarannya. Anwal hasil ketika beberapa bulan berikutnya itu pada bulan Safar tanggal 13 tahun 1122 Hijriah, tanggal 13 Safar tadi lahirlah Datuk Kalam Bayan. Bidamun kita hitung adalah misalnya telah Ramadan 6 bulan tadi kala. Ketika 6 bulan Datuk Kalam itu ditianakan itu umur 6 bulan. Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Safar. Berarti 11 bulan lah. Ya minimal 10 bulan. Ditianakan kadang 9 bulan 9 hari itu bisa aja lebih dan kita ini kada lebih sedikit aja lah barang napa kabar bibinian hanya 9 bulan 12 hari balah kala itu kalau payat bisa 10 atau 11 bulan itu Imam Syafi'i Pak 4 tahun dalam parut umat Imam Syafi'i dan sanak sidin tujar Imam Syafi'i itu selama 4 tahun ditianakan. Ayo mensampan 4 tahun. Tuha kada kah? Bisa singot keluar tak? Kada gaya gitu. Tapi alim memang bibit Tuha itu bang. Anak pola pamulaan genel kalau ada kena anak nang kedua ketiga tuh sebenarnya tuh nang Tuha tuh nang kedua ketiga tuh artinya ini bujur nang keluar pamulaan tapi bibitnya anom. Daripada nang kedua ketiga itu Tuha itu bibitnya dah. Nah lahirlah pada tanggal 13 Safar 1122 Hijriah
Kemudian dinamailah nang bernama Muhammad Arsyad. Cuman ulun biasa mendengar guru apa soalnya bebacaan di INO, ulun kadinget tahunnya tak datang tak dulu termasuk datang pandulun datang tulun di gedung INO Tapin nih, ada di lantai 2 lantai 1 ya Allah lah yang di Cangkreng tah. Sidin datang pada udah pamaulitan belum datang lagi. Kukira aja Sidin aku ini duduk langsung ceramah, sakalnya mah ada orang pamaulitan juga kayak itu bang, sudah pamaulitan nih. Ngaran banyak orangnya tah. Janji berapa? Jam 8 jar, jam 9 nya bamula tah. Dan di situ Sidin ada pernah bagi sah ada salah tah. Aku jadi Sidin pernah ke Jakarta mencari di Rabitah Alawiyah Alawiyin tah. Mencari nang Bangaran Usman. Usman tuh karena jadi suaminya Syarifah anak Datuk Kalampain tah. Jadi parananya minanto oleh Datuk Kalampain kan tah. Hendak mengetahui Utsman ini zuriat Nabi Muhammad kah atau orang biasa Jabal kah? Nah setelah diteliti sekalinya anu jar betamuan nang ngaran nang kamjari jar sekalinya ngarannya siapa? Muhammad Ja'far. Salah Idrus jar. Itu kisahnya tah. Jadi jar Sidin sebenarnya nang cari itu kada nang Muhammad Ja'far nih Utsman toh, tapi dikira tuh nang dicari Muhammad Arsyad. Dan sekalinya baalih ngaran. Ngaran bahadi datu jar Muhammad Ja'far. Ja'far. Cuman baalih ngaran zaman Belanda mungkin tah Bangaran Muhammad Arsyad. Masyhurnya Al-Banjari. Nah, pada umur 8 tahun kalau kada salah tuh kisahnya tah. Kalihatanlah jar Datuk Kalampain itu keajaiban yang ada di diri Sidin. Di antaranya Sidin harap menulis Arab kaligrafi atau khot. Jadi orang tolah orang-orangnya aja yang bisa pandai menulis ahli khot kaligrafi. Karena menulis kaligrafi itu diantaranya pulpennya itu belain racakannya. Jadi tebal tipisnya ada, cara menulisnya pun ada, kayak apa huruf waw. Yang paling sulit para salun menulis itulah menulis khot lah. Itu huruf ain. Nya putarnya luar biasa, berputar-putar. Jadi orang tuh lah pertama menulis Arabnya sudah memang kada bagus, khotnya makin hancur ya. Ini nang dahulu di pameran dahulu melihat tah. Caranya menulis kayak ini ngarannya siapa bahasa Arabnya ini gini kadang-kadang salah bener bahasa Arabnya babai menulis bahasa Indonesianya pulang 20.000 bahari pun melihat orang alih khot tuh ini khot apa ngarannya karena khot itu banyak ada khot nasah khot kopi khot sulus khot diwani jali khot riqah khot kopi dan macam-macam kalau ada salah ngarannya tuh ada 7 ke 8 ke khot tah itu cara penulisan khot. Mana contohnya ya? Nah ini termasuk khot hancur juga nih nang di mihrab kita nih. Pun manusia Arab tuh ada masukannya tak? Khot sulusa itu, khot nasah kah? Tapi itu kayaknya khot sulus itu, sulus. Kalau khot orang kebiasaan khot orang tuh khot rik, titiknya tak pisah, ada tak pisah. Nah ini khot sulus ngarannya nah. Dan diantara kehebatan Datuk Kalampain itu menulis Arab tuh bisa. Ulun kagak nang dahulu kelas 4 awaliyah nang Malajari itu guru Arif di Martapura tuh Darussalam tuh kelas 4 awaliyah. Itu Sidin masuk seminggu sekali. Dan ini Malajari khot di Darussalam tuh khusus lalakian aja, bibinian kada dilajari khot. Kenapa? Karena ulun pelajari sekalinya di dalam kitab Ta'lil Mutalim di syarahnya tah itu makruh bibinian diajari menulis kaligrafi indah. Makruh. Badai. Di Darussalam tuh ada mengajarkan gasan bibinian khot. Di situ ada soalnya makruh aja. Artinya makruh itu kan berdosa kada lah. Kan hati-hatinya Darussalam tah. Kurikulumnya tah. Di situ Sidin rancak lama mencontohkan guru Arif tuh. Kata-katanya tuh min sa'adatil mar'i ayyakuna hasanal khot wa fasihal ibarah. Di antara keuntungan seseorang manusia itu napa? Bagus tulisan entah. Bagus tulisan menurang bahari ya kalau ada cara menulis indah wah ini adalah kakanakan SD menulis indah kada ada lagi ya Allah lah nang apa kertasnya tuh bagaris bedahulu cara menulisnya kayak ini writernya kada ada lagi itu nya main komputer aja ini jadi komputer harap menulis hancur teh. Orang diantara keuntungan seseorang itu bagus tulisan kemudian fasihul ibarah.
Ibarat itu mengungkapkan kata-kata ketika ceramah kayak itu didengar pendengar tuh nyaman. Itu bagus tuh di antara keuntungan seseorang tuh. Aku jar bila mendengar itu ceramah asa jar masuk bener gitu nah. Ya ada jeneng kita mendengar ceramah bingung. Nang mendengar bingung namanya yang bingung juga itu. Kada tersampaikan maksudnya tuh kalau di dalam bahasa balaghah muqaddimah itulah ada ngarnya fasahatul kalam, ada ngarnya fasahatul mutakallim. Ada fasahatul kalam memang berucapnya bagus sudah kata-katanya atau susunannya bagus. Tapi mutakallimnya ini nah, fasahatul mutakallim artinya menyampaikan lawan orang banyak orang yang dipandirinya toh tersampaikan. Kadakah paham orang kadakah? Bisa ada beratan itu dan itu termasuk nang diberi Allah taala kada beratan itu. Babai mendengar satu mat paham. Nah itu ngarnya fasahatul mutakallim itulah. Nah ketiga itulah jar kisahnya oleh raja tadi ketika raja berkunjung ke Lokebang melihat kananakan tadi yang bernama Muhammad Arsyad itu waktu berumur 8 tahun melihat tulisan-tulisan indah, melihat lukisan-lukisan. Disitulah tertariknya Sultan Tahmidillah tadi. Kemudian oleh Sultan tadi dipinta Muhammad Arsyad yang kecil ini untuk dibawa ke istana. Sakalinya nang baduani hakun padahal anak saya ikungannya asalnya nih dipinta hakun dibawa oleh raja kemana ke kerajaan oleh Sultan Tahmidillah tadi. Nah, sampai beberapa tahun kisahnya sudah disitulah kisahnya disekolahkan bahasa kitanya di mana pelajaran pertama di Quran. Misalnya buka yang kawin itu di mana tiga Al-Quran sakulahkan, di mana jenjang berikutnya sakulahkan sampai Sayyidin Tujar dilihat oleh Sultan Tahmidillah tadi orangnya memang cerdas. Jadi orang inilah ada pintar dari dasar memang pintar ada. Ada yang pintar gara-gara belajar ada ya. Ada yang satu mat belajar pintar ada. Ada yang betuhuk belajar hanya pintar ada juga. Ada yang betuhuk belajar ada mau pintar ada juga. Jar gurunya siroto sirojo ihdinas siroto sirojo beliuran gurunya menyampaikan tapi nang mamah itu Allah bang memang Allah. Nah kemudian pada tahun-tahun berikutnya lah kisahnya Datuk Kalampayan dikawinakan dengan seorang perempuan yang solihah bernama Tuan Bajut. Cuman Allah orang manakah itu cuman Martapura juga aslinya tuh kampung manakah atau dikawinakan sampai Tuan Bajut tadi istri pertama Datuk Kalampayan itu hamil. Ketika umur Datuk Kalampayan Tujar kalau kada salah 30 tahun itu berangkatlah Datuk Kalampayan ke Makkatul Musyarrafah untuk menuntut ilmu, menimba ilmu. Jadi bini batianan tadi ditinggalkan dan bini pun rela aja tah karena laki hendak menuntut ilmu. Kira-kira menelakian mengaji ke Makkah misalnya 30 tahun babini pulang kada kayak kada mun Datuk Kalam itu sejarahnya di Makkah tuh kawin lawan biduri kata kala beranak siapa ngarnya nang penyampai kita silsilah tarikat samaniyah tah ngarannya Syekh Syihabuddin kata kala. Kita bilangnya tuntung membaca tarikat samaniyah karena patiyah-patiyah berkata sampai Syekh Syihabuddin bin Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Syihabuddin ini sampai saat ini masih masih belum di mana nang bujur asli makam sidin enggak ada tahu lagi. Ada sebagian menyatakan nang di Kepulauan Riau itu Sumatera kah? Ada di situ pendapat. Ulun batakon biasa guru muas, jadi ulun nang guru muas nang ngaran Syihabuddin nang anak Datuk Kalampayan nang menyambung silsilah tarikat samanin nang mana kuburnya? Wallahu jazakallahu wallahu alam. Ada yang menyampaikan di Kalampayan itu juga. Ya banyaklah turunan Kalampayan itu ada nang Syihabuddin banyak Syihabuddinnya. Cuman Syihabuddin nang mana nih? Jadi ulun nang menyampaikan kita menyambung silsilah tarikat samaniyah sampai kepada Datuk Kalampayan itu nang mana? Wallahu alam di sini. Karena banyak versinya. Nang aja sidin 30 tahun di Mekah. Dan bini nang batianan tadi pun beranak. Apa anak? Bini. Jadi anak pertama Datuk Kalampayan itu lawan Tuan Bajut tadi dan Datuk Kalampayannya di Mekah lahir bini tadi, bini anak siapa nama ngarane? Itu Sultan Tahmidillah. Ngarannya siapa? Ngarannya Syarifah dahulu jangan itu kisahnya. Paham ya kalau lah. Syarifah dahulu jangan. Karena sambung napa abahnya bulik kan atas arah aja tak.
30 tahun mengaji. Ujar bari tahabar tolan orang Laos di Makkah tuh. Datu kalamben tuh jar jalan sidin tuh nang di sekitar pasar seng tuh jar. Pokoknya jalan sini tuh kujur aja pokoknya nangaran masjid rumah aja menuntut ilmu nanti mah sudah selesai. Ada nang kemana-mana berujuk tuh ada nang kemana-mana berjalan tuh ada. Kan orang bahari bilanya mengaji ke Makkah ya lo bahari tah. Sampai guru Salman Mulia, sampai guru Salman Jalil tuh kan bimbe ke Makkahan mengaji tah. Sama guru nang sarane. Nang kisahnya tuh guru Salman Mulia kisahnya tah. Waktu musim panas tuh jar itu harusnya pindah ke mana ke Taif kah supaya kadingin sedikit tah. Jadi kawan mamboy guru Salman Mulia tuh jar lah kita ya pindahan nih sementara ya karena musim panas nih panas lah di sini makanya ujar sini aku akan menyandang panas daripada tulak tempat yang dingin tadi. Kenapa karena jasidin abahku mengirimi aku duit gasan menuntut ilmu haji di Makkah nih kadada gasan pindah kemana-mana kadada ya bahasa ini itulah kuitan mengirimi duit nah ini gasan sekolah kan lah kadada gasan bajalan ke sini kadada kasih itu kadada lamun kuitan tuh lama nyuruh gasan menyuruh duit aja gasan sekolah aja mama kayak lawan yang lain tujuannya itu zalim saudara yang sekolah tah oleh misalnya kata tasarah kan sama makan itu ayo hasil itu orang bahari itu maka alim ya Allah dan ahlu sunnah sebelum wahabi namanya nyebar menurut ini sekolah kan maka hati-hati babai bulik nabar mana tahlilan bid'ah maulidan haram mana bid'ah menyuratan ada boleh mengikuti tasbih bid'ah nah ya gitu karena hadisnya satu aja kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar itu aja hadisnya sebutin hafal ini kadang asli nang bahari asli ahlu sunnah wal jamaah sampai 30 tahun jar dah tutup mengaji di situ dan itu kawan sidin kalau kada salah ada nang 4 sarangkai tah ada Abdul Wahab Bugis itu Minanto pada akhirnya kan kuburnya di mana di Tungkaran Martapura nah jadi ada Martapura tuh ngarannya Tungkaran ada kita nih di Lumbu ada juga ngarannya Tungkaran tapi yang bakal hutan Tungkaran nang mana monjun hafal tak nang mana bohma hafal ya kala dan pahoman tahun ini gagal kalau lah banyak nang kebanyakan data kuning jadi sebagian kakawanan di Lumbu parak mangatam saja kemudian lagi siapa lagi ada Abu Somad Palembang nang mengarang menyusun Syiarus Salikin kitabnya Tarjamah Ihya kemudian dahulu dibaca guru Hasan di sini itu ngarnya Hidayatus Salikin itu karangan Abu Somad Palembang kemudian yang ketiga ngaran kawan datu mengaji itu ngarannya Abdurrahman Al-Misri di mana kuburnya di Jakarta dan ini satu makam satu alkah dengan pangarang sifat 20 yang bernama Habib Usman Batawi dan kalau kada salah ini pakaian sidin jatuhnya teh di mana alamatnya tuh kalau kada salah Pondok Bambu tak. Jadi kalau ke Jakarta jalan-jalan ke mana Pondok Bambu di situ ada masjid parkir situ ziarah ke mana pangarang kitab sifat 20 Habib Usman Batawi di situ jualah makam dan apa kawan Datuk Kalamben tadi yang bernama Syekh Abdurrahman Misri jadilah di situ kisahnya empat sarangkai wallahu alam potonang aslinya itu wallahu alam. Nah pada 30 tahun mengaji di Makkah inilah kisahnya jar parasa nang empat nih kan berunding nih asa parasa tuh asa kada cukup lagi mengaji di Makkah aja kita yo mengaji ke Mesir pulang orang bahari 30 tahun mengaji di Makkah asa kada cukup lagi kita ya kemana pulang ke Mesir pulang kalau saat ini tuh lah pusat ilmu tuh ya Mesir tuh belum ada kawan yang hanya datang di Hadramaut orang ini ilmu ilmiah Guru An-Nur Hidayatullah tuh Guru An-Nur sekumpul nya tapan dia datang di Hadramaut tuh jalan ini anjar ke Mesir gitu jam jadi jar sidin ringkasnya tuh kayak
mun pendapat aku natijahnya tah untuk keilmuan itu Mesir, Azhar, karena banyak Azhar itu mencetak ulama-ulama, mufti-mufti. Adapun Hadramaut Jasiden itu pusatnya adab di situ dan amal dan adab. Jadi untuk amal dan adab itu Hadramaut nomor 1. Jadi nang ba-empatnya berunding kita ya tolak ke Mesir nang. Ayo tolak mulai Makkah sampai bersinggah di Madinah misalnya teh. Hendak melanjutkan ke Mesir. Nah, waktu singgah di Madinah inilah Datuk Kalampayan mengambil baiat tarekat Samaniyah lawan Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Padahal tatuha Datuk Kalampayan adalah daripada Syekh Samman Al-Madani, tapi nang ngaran tuha nang tawadu nang sudah mengaji di Makkah 30 tahun nih hendak mengambil baiat tarekat naon orang bahari. Kalau mantangan tuha lawas di Makkah mengaji 30 tahun ada tawadu, ada orang bahari tawadu. Mengambil baiat tarekat situ sampai menjadi khalifah Syekh Samman Al-Madani nang di daerah Kalimantan kayak kita nih. Dan mengkisah guru itu nang paling hebat itu diantara murid-murid Syekh Samman ya Datuk Kalampayan, karena waktu itu kisahnya waktu berzikir nang disuruh masuk kamar khalwat itu masing-masing murid dimasukkan kamar khalwat disuruh berzikir la ilaha illallah. Tujar murid-murid tuh ada karena nang hancur sama sekali kayak banyu aja lagi, kada wujud manusia lagi. Kan sudah fana ngarannya. Jadi fananya tuh dasar memang dirasakan. Kita pananya panau. Ada nang model daging bacincang aja jar gula kita. Ada nang hilang sama sekali. Hilang sama sekali. Ada debu wujud sama sekali. Adapun Datuk Kalampayan ketika berzikir dalam kamar khalwat itu waktu berzikir sampai selesai dilihat oleh gurunya Syekh Samman Al-Madani sidin tetap utuh awak nang kaya asal. Disitulah paguruan maksudnya Syekh Samman Al-Madani melihat tahu bahwasanya yang paling hebat muridku kisahnya adalah Muhammad Arsyad Al-Banjari. Kita pang berzikir kira-kira malam tadi berzikir Allah 7. Jadi dari mulai berzikir sampai tuntung ada jawab lah. Ada aja. Itu lain versinya Pak itu. Lain kisah Pak. Nah waktu itulah waktu di Madinah itulah kisahnya datang ulama dari Mesir bergelar Syekhul Islam. Ngaran siden Syekh Muhammad Sulaiman Al-Qurdi. Syekh Sulaiman Qurdi. Di antara guru sesang guru Datuk Kalampayan kita. Nah waktu disitulah di Madinah itu ajar karena sidin membawa ulama juga dari Mesir kan berkumpulan karena bahalakah karena masing-masing batakon kan. Nah guru memang batakon itu ulama beratan pulang. Mun orang alim tolong batakon orang alim juga ada gampang masalahnya. Mun orang awam batakon orang alim itu biasa aja kebiasaan masalahnya tuh. Kadang-kadang masalah yang biasa. Apalagi masalah tahunan nih lah. Kita boleh pulang batakon pulang. Kayak apa jar ya? Mun bakal kawinan bulan Syawal nih jar. Ada pulang batakon kan ada. Itu masalah tiap tahun. Dipadakan pulang tak boleh pulang batakon itu pulang. Nabi Muhammad bakal kawinan bulan Syawal ada. Siapa yang dinikahi Nabi Muhammad? Sayyidah Aisyah. Dan lamun Nabi Muhammad menjatuhkan siapa lagi? Ini contoh. Lamun ada yang menyalahkan tak salahkan Nabi Muhammad Pak. Ini orang bahari jar. Tak bahari Nabi Muhammad tak bahari orang bahari kah? Itu benarnya pertanyaannya tak. Kalau orang bahari jar kan membariakan orang bahari namanya Tuhan Datuk Tuhan Nabi Muhammad Tuhan orang bahari nang pesa betul kah? Mana ada aja contoh uswah itu sudah. Jangan ragu lagi. Nah ketika itulah jar kisahnya terjadilah ada masalah nang oleh Sulaiman Qurdi tadi kada kuat terjawab nih. Masalah nih, ya kan kertas di orang kamu kan jaka orang tuh banyak lah di sini Sulaiman Qurdi misalnya tenang itu takon pulaan manusia banyak nato. Kayak jar itu nang di ujung situ kan menjorong kertas ada masalah ada soal ditanyakan di situ dijawab terus ada pertanyaan nang disuruh oleh jamaah tadi kisahnya tah nang jor si Sulaiman Qurdi aku kada menjawab aminah aja. Aku jadi sini khusus masalah ini kada menjawab kan jadi ulama tuh bisa aja pada kada tahu ada apa. Apalagi rancak membaca la adri dah mun kada tahu masalah la adri aku kada tahu dah. Jangan sampai hukum tuh kira-kira jangan sampai. Napa yo hukumnya yo kira-kira napa? Kada ada hukum tuh kira-kira kada ada. Nang ada hukum tuh napa? Halal, haram, sunat, makruh, mubah selesai dah. Adalah hukum kira-kira ini Bang. Kada ada hukum kira-kira. Jangan berkira-kira agamanya.
Masalah masih kada yakin lagi, ragu-ragu lagi, jangan disampaikan. Orang bahari itu jar sampai 5 buku kitab hanya meihakan. Ini buliha guru kadakah? Sudah pang tabaca kitab 2 buting kitab sudah membulihakan. Mencari yang ketiga, keempat, kelima sudah 5 buah kitab hanya boleh. Anu orang bahari. Ada kita baca carian kalau ini ada yang membulihakan aja. Hukum nih. Dipadakan hukum seadanya apa? Hukum seadanya sampaikan kerasnya guru itu jar kan keras pulang. Jadi nang lama tuh kayak apa? Iya mana ada hukum nang lama ayo kayak apa kisahnya tah. Nang mutamat kan kayak itu lah mun fikih lah. Nah pada akhirnya apa? Ada jar atau kalampen nang di belakang itu adalah nang Muhammad Arsyad nih, Syekh Muhammad Arsyad nih itu jar menyampaikan jawaban yang ditulis di kertas. Nah dijorong ke depan ke muka sampai kepada kertas itu kepada Syekh Sulaiman Qurdi. Nah Syekh Sulaiman Qurdi jawaban ini bujur 100%. Siapa nang manjab sedang? Jadi jenang di muka nang sampai ke belakang itu nang paling ujung siapa? Muhammad Arsyad. Urang mana? Urang Banjar. Mulai itulah jar kisahnya Datuk Kalampen itu bergelar Al-Banjari. Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Siapa nang menggelari? Ulama besar nang dari Mesir. Awalnya sampai konsultasi lawan Syekh Sulaiman Qurdi kisahnya tak kayak apa guru kami ini tolak ke Mesir kadakah jadi Syekh Sulaiman Qurdi kesan apa ke Mesir lagi nang pa'a alimnya di Mesir tuh ya aku Syekh Sulaiman Qurdi kayak betul ada apa ulama tuh riyaul arifin riyanya orang yang sudah memang arif billah itu afdalu min ikhlasil muridin lebih afdal daripada ikhlasnya orang murid masih. Jadi orang-orang rianya orang-orang yang memang alim tuh itu menampakkan nikmat Allah. Lain pada kita rianya. Jadi sih nang alimnya di Mesir muftinya tuh ya aku lamun ikam sudah mengaji aku selesai sudah. Boleh kayak lagi. Lalu lagi ke Mesir. Awak tuha udah. Ayo umur 30 tahun mengaji di Makkah 30 tahun di Madinah 5 tahun, 35 sudah. 65 sudah. Karena umur dia tuh jar 105 tahunnya wafat ya lah. Dijanggut sudah. Putih sudah ini kasih singet nih buah-buahan ini. Makanya jar guru telah mun hendak menuntut ilmu tidak guru sakumpul itu mah hendak minimal saparti Datuk Kalampayan. Kalau Datuk Kalampayan itu 35 tahun mengajinya, kita minimal saparo berarti 17 tahun setengah. Jadi mun 10 tahun di Darussalam belum cukup lagi dia. Belum cukup lagi. Tambah lagi. 7 tahun setengah. Gimana di kampung nggak menambah kan? Darussalam itu kan nggak di mata para tamu untung Darussalam kan anak kamat alika 3 tahun kan atau kalau guru syukurika 3 tahun kan ada pulang tuh jenjang berikutnya tuh yang dipimpin oleh guru Hatim akannya guru Wildan itu mengatakan spesial urusan fikih usul fikih dan kaidah fikih itu memasak hukum gitu. Pada dalam kitab fikih itu kan langsung masak sudah di mana ambilannya Quran hadis macam-macam tuh kias. Walhasil oleh Pak Guru tadi disuruh bulik. Nah sampai di mana? Kada langsung ke Banjar, kada singgah di Betawi di Jakarta. Nah ya nang kisahnya di situ Datuk Kalampain Ujar membacakan kitab Sabilal Muhtadin. Nang masyhur itu adalah Sabilal Muhtadin. Padahal banyak lagi karangan Datuk Kalampain itu ada Tuhfatur Raghibin macam-macam lagi. Cuman nang masyhurnya kitab Datuk itu nang tebal lumayan itu. Dan itu di situ ambilannya kitab nang ganal-ganal itu kalau ada salah di Tuhfah, di Minhaj, di Ubab, macam-macam tuh. Di sampai mau di Jakarta sampai di Jakarta tuh. Ada masjid situ namanya Al Mansur. Orang mana? Banjarmasin. Oh, Muhammad Arsyad ya jangan itu. Kan paham orang situ Betawi itu paham. Masyhur Datuk Kalampain di Jakarta tuh, masyhur. Jadi jarbuannya di masjid itu di sinilah aja tempat Datuk Kalampain Bahari sini. Nah, Muhammad Arsyad bersembahyang sini. Ada Masjid Al Mansur. Nah, pada tahun 1186 Hijriah sampailah Datuk Kalampain di Banjar. Kemudian disambutlah oleh Sultan Tahmidillah tadi dengan acara besar.
kurang bahari pang mengaji ka Makkah bahari lawas bener pulang 30 tahun lawas meninggalkan babaya datang diadakan acara oleh raja pang basalamatan ganal di situ dan yang dibawa sidin ke kampung bulik siapa Syekh Abdul Wahab Bugis. Karena Bugisnya dibawa bulik karena Minanto ini Minanto kawan di saperjuangan mengaji di Makkah kemudian dijadikan Minanto kayak pegang kisahnya jar waktu di Makkah tujarlah Datuk Kalam bin Tujar menikahkan anak nang mengaran Syarifah tadi Banua tadi karena rupanya bari tujar dikirimi cincin kan ini nah anak kam nah kisahnya Muhammad Arsyad di menang di Banua di Matapura nah ini cincinnya melihat cincin oh ini berarti sudah dewasa lah sudah bujang lah kata dan layak sudah dikawinakan bakal kawinan di Makkah. Siapa lalakiannya? Abdul Wahab Bugis. Bibinian di mana? Di Matapura. Bida tempat sah. Siapa yang menikahkan? Abah seorang langsung. Bilanya abah itulah lawan kai. Itu ngarannya kalau di fikih wali mujbir. Anak bujang boleh kita nikahkan oleh siapapun sarah kita. Asal sakufu. Sesuai. Jangan bibiniannya 17 karena lalakiannya 71. Kada sakufu itu. Ayo. Pimpinan 17 lakinya 71 beda umur jauh benar. Nah sekalinya jarlah babaya datang ke Banjar tadi nang dibawa tadi siapa? Minanto Abdullah Bugis alim kubur sidin asalnya jar di di Matapura atau sebelum pindah ke Tungkaran itu asalnya nih kubur sidin kadang asli di situ bang tak kumpul kawin di situ tuan Bajut kalau salah atau Biduris itu tuh asalnya ke makam sidin nggak ada di situ kemudian jarak oleh balai desa ini dah ada perluasan dipindah Abdul Wahab Bugis tadi sakalnya waktu dipindah tadi kubur sidin awak sidin kapan sidin tuh masih nang kayak asalnya dikubur kada hancur dah hanya dipindah ke Tungkaran di situ itu sejarahnya dah. Nah waktu sampai di Martapura itulah kisahnya melihat sakalinya Syarifah tadi jar waktu di Banua pun dikawinakan yo oleh keluarga yang di Banua lawan lalakian nang bangaran Usman tadi jarulan lagi kisahnya Usman orang kampung Melayu dia Matapura kampung Melayu tengah aja. Nah waktu dikawinakan itulah kisahnya bisi anak nang bangaran Muhammad As'ad nang mufti pertama kerajaan Banjar diangkat Sultan Tahmidillah adalah Muhammad As'ad inilah. Nang kaina bisian anak 5 orang alim berataan jadi orang alim berataan. Siapa ngarannya? Nang di Tanggarong tuh Abu Talhah ya kala. Itu pangakanya aja. Kemudian nomor 2 siapa? Nomor 2 nang di Sampit tah. Siapa? Abu Hamid. Kemudian nang ketiga nang di Balimau tuh Datuk Ahmad. Nang keempat siapa? Muhammad Arsyad nang di Pagatan tah. Dan nomor 5 itu nang di antara balima badang sanak nang lalakian nilah nang sapa-sapa dengan alim barataan dan ini diutus oleh Datuk Kampen mengajar di mana-mana tempat itu nomor 5 adalah Datuk Taniran. Jadi ini 5 badang sanak. Apa lo Datuk Kampen itu yuk buyut lah. Jadi kalau Muhammad As'ad tadi cucu malah hirakan 5 orang ini buyut kan ya. Dan kada 5 orang itu ada bibinan kemudian sesuanya itu ada 6 orang bibinian cerita. Pokoknya jar kisahnya kayak setiap anak Datuk Kalampayan cucu pasti alim wali lalaki kabibin kan karena Datuk Kalampayan berdua pernah lawan Allah Ta'ala ya Allah ketika bertemu Lailatul Qadar ya Allah alimakan duriat ulun ini masih bujang pada berdua tak waktu di Martapura ya Allah belum babini lagi alimakan karena duriat ulun sampai 7 turunan nah, jadi nang bujang-bujang anak berdua anak duriat alim kan apa sudah kawin karena bisi anak alim sampai 7 turunan. Nah waktu di Makkah tujar kisahnya pulang Datuk Kalampayan sekali pulang melihat Lailatul Qadar rasanya Datuk tulah asa-asa lah men 7 turunan toh sampai 7 turunan habis kena kisahnya. Nah yang kisahnya sidin berdua bang ya Allah alimakan duriat ulun sampai hari kiamat. Pandang aja di daerah Kalimantan Selatan siapa atau daerah Kalimantan siapa nang pina menonjol pina murid pina banyak pina alim luar biasa, magnetisnya luar biasa. Sakalinya juriat Datuk. Itu 2 tak. Sadar kada sadar, paham kada paham itu berkat doa Datuk. Makanya kita nang kakak ini nah bagus saja berdoa ya Allah. Pokoknya baratan 2 bagus lawan juriat tak. Nang kata-katanya tuh fadl
aulad wa auladul aulad bi ta'atil ajdad. Itu kenapa jadi kita nih pindah kayak nikah dan pindah bagusnya menuntut ilmu kayak orang juga ibadat kayak orang juga itu garang kali datu kita bahari mendoakan yang baik isen kita. Dan kita kada tahu bisa jadi kada tahu. Bi ta'atil ajdad. Alhamdulillah. Nah, ya dang disitulah jan ada permasalahan yang adalah misalnya teh. Waktu sampai di Martapura melihat sekalinya Syarifah tadi kawin lawan Utsman, besi anak Muhammad As'ad. Sedangkan Datuk Kelampen biasanya menikahkan juga di sini di Mekah nih. Kada kawa. Poliandri kada boleh. Kalau poligami masih boleh ya kalau lah. Satu bini, dua laki kada kawa ini. Tapaksa dipasah saikong. Dipasah tuh dibatalkan. Tapi jar dengan kealimannya Datuk Kelampen ilmu falak sini dihitung seden. Siapa nang terdahulu dinikahkan itulah nang sah, nang tadudi biar sedetik tadudinnya itu nang dianggap kada sah. Pasah tadi. Dihitung oleh Datuk Kelampen sekalinya nang terdahulu dinikahkan tadi siapa? Abdul Wahab Bugis di Makkah tadi. Otomatis nang ngaran Utsman tadi pasah nikah. Kayak pajar kisahnya nang bawa kumpul di macam-macam sampai bisa anak ini itu ngaranya zina syubhat kada berdosa. Kada tahu bang? Laki madam lawas milah yang Allah. Mana madam nyata sarah 2 tahun kada bulik. Babaya bulik na laki. Bahabar kada. Sampai ke rumah, masuk ke kamar. Rupanya di kamarnya mintu guring. Tang ada langsung menjima sekalinya babaya ngaran kahantuan lah saya sekalinya babaya sadar pian nama aja sekalinya itu ngarnya zina syubhat asal kada tahu namun mintuha nang mati laki nih sudah lawas mati laki nih sudah ngaranya nih mintuha kada ba habar juga itu kada zina syubhat lagi ngaranya tadi ini kada memang kada tahu dah pasah Utsman tadi kemudian Utsman Nejar pindah ke Sumatera baulah kampung kalau ada salah ngarannya Martapura di situ. Nah, jadi kan sedikit orang Martapura situ orang-orang kita banyak situ bujur orang Sumatera tapi bahasa Kalua ada jakla orang Sumatera tapi bahasa Kalua ada situ. Nah kemudian yang di berkumpul siapa pulang Syarifah tadi berkumpul lawan Abdul Wahab Bugis kemudian bisi anak Abdul Wahab Bugis tadi ngarannya Fatimah. Dan dua-duanya inilah Muhammad As'ad dan Fatimah inilah menjadi mufti kadonya. Nang tukang ajari lelakian karena Muhammad As'ad, tukang ajari khusus bibinin ngarannya Fatimah. Karena nang diajari nang mengajari langsung Datuk Kelampen. Nyata ya alim. Berapa kali bini Datuk Kelampen ini banyaknya teh. Mencatatan di kitab Syajaratul Arsyadiyah itu kalau ada salah 11 saja bang itu nang tercatat tah. Nang kada tercatat pang berapa kira-kira? Orang mencicir anak alim-alim. Menelakin ini mencicir anak ada tentu. Jakanya kada kaya itu kada menyebar pang juriat Datuk Kelampen. Nang menyampaikan ilmu nih daerah Kalimantan nih. Contoh aja kayak siapa? Cucunya Nabi Muhammad tah. Sayyidina Hasan nah. Kalau kada salah bini Sayyidina Hasan tuh 200 berapa 15 lah. Bini Sayyidina Hasan kata. Bini Sayyidina Hasan tuh kalau kada salah 215 kayak itu kah? Mau ditotalakan dijumlahkan keberatan dah. Tapi tetap aja bang lah 4 juta. Maksudnya paling banyak kita kan syariat Nabi Muhammad itu 4 dah. Tapi totalnya itu 215 kalau kada salah di syarah Ainiyah kalau kada salah. Sampai Sayyidina Ali itu jar naik mimbar, Sayyidina Ali tah naik mimbar. Jar Sayyidina Ali, lamun Hasan hendak nikah, jangan dinikahkan, jangan hakon. Jar kaya itu misalnya. Oknya bibinian jangan hakon. Nang pian-pian bisi anak bibinian jangan hakon juga. Jadi jar sampai orang-orang nang hadir tadi angkat tangan Sayyidina Ali. Bukannya Hasan hendak nikah, tapi kami nang hendak mengambil duriat Sayyidina Hasan. Kada nang Hasan hendak babini ada. Kami aja sini hendak mengambil kami nih jar masyarakat hendak mengambil berkat supaya bakal turunan oleh Sayyidina Hasan tadi. Bila katurunan Sayyidina Hasan berarti turunan Nabi Muhammad juga.
mun kada kaya itu kada menyebar zuriat Nabi Muhammad. Zuriat Nabi Muhammad inilah panyandang bala jar. Batu atau pasak bumi lamun sudah itu kada ada lagi kiamat aridah. Jadi patokannya sih bilanya Habib itu sudah matian badatan kada ada lagi di muka bumi, tumbang tuh bumi. Jadi pembaratnya tuh ya itu. Dan sampai sidin apa Datuk Tujar kisahnya baulah madrasah kalau lah di dalam pagar. Nah, jadi diam sidin itu sebenarnya di dalam pagar, kada dalam kalampayan tuh bang ada. Yalah itulah madrasah itulah saya. Nah, apakah itulah gelar awal-awal dalam pagar tah? Kan hal samalam tuh nang puncak dalam pagar ya lah. Ulun 4 haul itu malam Rabu tadi aja. Nah, malam Rabu itu dikubah Datuk Kalampayan tah. Dan terbukanya untuk umum tah. Jadi itu kalau kada salah haul pertama nang umum lah malam tah. Itu nang diadakan atau nang mengisi acaranya oleh Kampung Melayu. Nah, di situ ada Habib Zain Al-Idrus, anak Habib Abdullah Al-Idrus, di situ ada. Dan alhamdulillah waktu haul di situ orangnya masih kada banyak juga. Nah, kamu makam datunya orang haulan kamu makam masuk sampai. Karena rumah bini ulun tuh sampai ke Lok Gabang sampai ke Kalampen situ paling 20 menit sampai. Ada jauh, Bang. Makan daran aja masuk situ sampai ke situ. Sampai itu dibuka orang lawang sampai kamu makam Datuk Kalampayan. Nah, sudah itu apalagi mun haul nang waktu bun Sokompul Mahadir tuh kada muat kalau lah bininya. Ibak orangnya. Apalagi malam Sabtu tadi Guru Wildan. Dan acara puncaknya ya di Kampung Sidin. Dalam pagar sampai bola sungai kalau nggak nyata yang artinya Sungai Tuan. Nah, wafat Datuk Kalampayan itu tahun 1228 kah? Umur Sidin 105 tahun. Wafat Sidin itu 6 Syawal. Jadi bila tontong bahari raya kita 6 Syawal haulan. Kita terakhir bertahlil aja lah. Nah, jadi diantaranya kita nih lah mengadakan langkah ini atau haulan-haulan itu diantaranya supaya ijtima'un nas. Orang mengadakan haulan di mana-mana aja tuh itu supaya mengumpulkan manusia. Karena jar Nabi la yajtami'u arba'una min ummati illa wa fihim waliyun lillah. Setiap umatku bila tak kumpul 40 orang, umatku nih Nabi bila tak kumpul sampai 40 orang, itu satu orang menempati wali itu. 40 menempati satu orang wali kata maksudnya. 40 orang tadi menempati satu orang wali kayak itu ha. Supaya selamat pahamannya nih. Karena memadakan bilanya 40 tak kumpul ada wali sekong tu ajar. Aku ayo jenah itu luput sama mama. Jenah aku wali. Kada 40 tadi menempati satu orang wali. Nang maksudnya bila berdua cepat kabelnya. Ada apa 40 kaitan lah 40 pengadane on bibiniannya. Yang kedua faidah orang haul tadi apa? Muhammad bahasa kitanya aja nah bawa makanan. Nah, cuman hari ini pagi ini kita ada bawa makanan bang di masih kesini makanan masing-masing aja cari saruan masing-masing aja. Jadi mana hendak pina aruh ganal situ kagak dong hari ini makanannya masing-masing aja. Bisa karena berikutnya di sini kita adakan jangan tahun-tahun berikutnya tah. Yang ketiga apa yang penting benar. Jadi makanan ini penting juga bang. Itu kita aja bilangnya nak haulan tuh koordinasi lawan tukang masak aja tak kayak apa masakannya. Ini cukup apa konsumsinya cukup hanya ada kan. Masalah kada cukup pada mayo kada perkiraan tuh kada jadi masalah. Itu orang badatan hadir tuh kada hendak makan juga kada hendak mencari nasi aja tah. Ambil berkat badataan. Cuman mana ada tuh kada apa-apa bang. Asal jangan jar guru tuh jangan membawa kantongan plastik gana. Ingat baju guru tuh haulan sesama bisa kumpul bahari tuh. Lagi nang orangnya banyak ya Allah, makanannya betalam-talam. Kalau di Kampung Malu tuh bahari betalam juga. Ulang guru nang saran itu. Nah, di situ karena membawa plastik. Plastiknya gana nang hirang nang habang. Enak ambil nasi 10 bungkus bawa bulik. Umpat membuat kada aja guru.
Kalau empat mau ngumpul nah aku nah 50.000 nak hendak haulan kada ada juga. Datang duduk tuntung bulik je guru pulang. Makanya sidin bilangnya haulan di mana aja kalau kada salah di Bangil tuh guru tuh ada menyumbang supaya orang-orang Banjarnya makan kada ada tamakan di hurang badataan dah. Nah itu orang alim tuh kan bujur kada tulak awaknya duitnya nang tulak 50 juta kah tulak duitnya kena. Jadi orang Banjarnya makan ada nang menjamin. Quran kalau lah wajahidu fisabilillah bi amwalikum dahulu tuh hanya anfusikum bi amwalikum dahulu tulak harta dahulu hanya awaknya nang berangkat. Nomor 3 nang penting benar kita menghadiri haulan pembacaan manaqib itu apa? Ma'rifatu hadirin. Ma'rifatul hadirin bi manaqibi sahibil haul. Kita mengetahui manaqib nang di haulin tah. Jadi penting benar teman dengarkan manaqib itu penting benar. Jadi ini manaqib Jepang cuman ulun ada bebuku tah. Kita masa orang Banjar kada hafal sejarah datuk. Orang Banjar kada hafal lah sejarah. Jadi mun ada kana manaqib nang bahasa Indonesia tukar aja kana nah bacae kana supaya kana tergugah juga hati tah. Sadikit barang manurutin nang ampun datunin apa kira-kira himmah menuntut ilmu kah? Mun himmah babini banyak kalau ada wani juga kira-kira. Dik menuntut ilmu aja tah nang dikuat teh. Supaya apa? Supaya ragabuna al-iqtida bihim. Supaya kita nang mendengar manaqib tadi senang hendak menuruti kayak apa nang sahibul haul. Sidin menuntut ilmu tadi misalnya 30 tahun di Makkah sudah ke Madinah 5 tahun hendak pulang ke Mesir. Adalah hampir menuntut ilmu kadada sampai di Benua pulang mengajar pulang. Bola sekolahan pulang. Nang ieunya apa? Ilmu aja. Sampai kalau kada salah dikirimi surat Abdul Samad Palembang kalau kada salah atau lagi kisahnya tah. Disahkan oleh guru-guru kita aja tah. Sidin tuh pernah dikirimi surat dari Kolomben karena kawan bang ini. Kami dalam keadaan perang. Ayo kasih nikah hendak empat berperang bawa kekawanan. Jadi itu Kolomben karena kami di Kalimantan damai-damai aja. Kami menuntut ilmu aja. Nah ini pelajaran kita daerah-daerah Kalimantan ya juga. Mun masih damai-damai aja deh kita menuntut ilmu. Terus sempat kujuk sini kujuk situ tuh. Ya pasan guru kumpul juga. Mun hendak ada di sini ada keadaan mengadu lawan Tuhan Allah Taala aja. Mun merasa murid guru ah. Mun merasa diam di Kalimantan kan. Kita nang damai-damai ini, damai aja udah, jangan dipanas-panasi. Mudah-mudahan sampai akhirnya lo damai terus dah. Ada beberapa panasnya di luar tuh ada tuh. Ada jadi tuh kita menuntut ilmu aja. Nah kecuali karena misalnya tuh kecualinya tuh ilahnya tuh memang sudah penjajah atau orang-orang kafir karena menjajah negara kita atau kampung kita itu lalakiannya memang sudah fardu ain untuk melawan. Makanya jar Said Muhammad bin Alawi al-Maliki bagus saja di rumah tuh biasin gagaman bagus saja parang macam-macam tumbak supaya apa kita berniat membela Nabi Isa atau Imam Mahdi untuk melawan Dajjal. Itu niat bagus. Jadi pian biasin gagaman tuh dapat pahala di situ. Ada sekadar biasin itu kada ini memang hendak membela agama. Nah, seperti contoh tadi karena misalnya orang-orang kafir sudah memang menyerang negara kita, kampung kita itu wajib dilawan. Karena boleh takutan lagi sudah. Misalnya kita damai-damai aja membaca kitabnya aman-aman aja pengajiannya sudah ada apa-apa juga. Damai-damai aja tadi itu jangan diulah-ulah rusuh. Dan sadang aja lah. Sejam juga udah. Yang sarwanan kita makanya sarwannya adalah carian masing-masingnya kan aman aja sarwan baca cariannya tapi mun kada disar orang jangan jopang lah ada boleh kita haram hukumnya kan sarwan kada disar orang kada nang nyurawin dong ada undangan tuh ngaran seorang aja kepada yang terhormat Bapak Haji Ano dan istrinya kada tabuat kalau mereka kada tabuat jangan dibawa ya kalah tiwas nang tertulis seorang aja
Mun hendak membawa orang juga bapadah lawan sohibul hajat. Nah ampun hajatlah tuan rumah, aku membawa ini nah. Nah silahkan. Berapa ya kira-kira amplopnya saruan? Anak 3, seorang dulu lagi bini. Katanya bibinian sekong, bini sekong, anak 3 dibawa bejurut. Berapa ya amplop kira-kira? 2.000 sadang lah. Ribunya paget pulangan. Ada aja lah kata lagi banyak benar lagi. Kampung-kampung ada pang di kampung, cuman ada nak menyambut kampung mana ada dan menyaksikan seorang. Cuman mun saruan ambah kabinuang, ambah kapulauan itulah hati-hatilah. Ya kalau kamu tadi lah. Kalau dibuka orang amplop bener ya. Babay saruan isinya 2.000. Babay dibuka orang amplop 2.000. Maka dicatat orang ini. Ada daerahnya tak? Jadi kira-kira aja lah, kira-kira mun kita tuh saruan, mau makan di warung kira-kira berapa lawan banyunya? Maka bertambah nih pulang deh. Iya, nu jangan asa hendak pulang gaduh-gaduh pulang dijemput. Tadi udah daging lawan nasi, gaduh-gaduh pulang. Kira-kira nang bayar di warung berapa kira-kira itu aja. Disesuaikan. Karena orang baik kita pun baik juga. Hal jazaa'ul ihsan ilal ihsan. Nah, jadi mudah-mudahan apa yang kita dengarkan pada pagi hari ini khusus bagi ulun kita kaum menuruti apa sejarah Datuk Kalampayan, apa yang dikerjakan sidin diantaranya tidak menuntut ilmu, dan mudah-mudahan kegiatan pagi ahad ini yang kita kerjakan sudah bertahun-tahun ini mudah-mudahan ini menjadi amal ibadah bagi kita sekalian, dan mudah-mudahan kita semua dimatikan dalam keadaan menuntut ilmu agama Allah Subhanahu wa taala. Ala tilkan niat wa ala kulli nabi sallallahu alaihi al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yasdu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah, Allahu akbar. Walillahil hamdu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Afdalu dzikri la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah illallah, la ilaha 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 illallah. La ilaha illallah sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Subhanallah bihamdihi, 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 subhanallahil azim.
سبحان الله بحمده سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين الفاتحة Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-amin wa alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma shalli wa barik wa taqabbal waj'al sawaba ma 'amilna min anwa'il khairat bi fadlika wa judika ila ruhi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Summa ila arwahi abahi wa ikhwanihi min ambil mursalin salawatullahi wa salamuhu alaihi wa alaihim ajmain wa ala kulli sahabati wa qarabat tabi'in wa tabi'it tabi'in wa tabi'in ihsanin ila yaumiddin. Summa ila rahim amdajih ma qarabahu min amwadil muslimin al muslimat kafatan 'ammatan man lahum za'idun wa la dzakira lahum khususan ila ruhi Haji Daud bin Jurahman, Haji Aisyah binti Abdullah Syahrani bin Haji Daud, Zubaidah binti Bushra, Asyikin Nur bin Haji Basri Mailani binti Mukhtar, Haji Hasan bin Matamin, Haji Aminah binti Bulakas, Nafiyah bin Alimuddin Ibn Mas'ud bin Darul Mas'ud, Haji Ali Wasa bin Sahari, Hajah Masrah binti Haji Darmili, Hajah Siti Ruqayyah binti Isya, Haji Ahmad Ridwan bin Haji Muhammad Nasir, Hajah Ratna binti Husain, Hajah Khairiyah binti Haji Janggi, Haji Muhammad Zaman bin Umin, Nurani binti Asyikin Nur, Kastolani bin Asyikin Nur, Haji Samarang bin Bali, Hajah Biduri binti Haji Sa'in, Haji Utuh Jurong bin Haji Kamal, Hajah Mastan binti Haji Durasid, khususan ila ruhi Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari, khususan ila ruhi Muhammad Zaini bin Allahumma ja'alha fida'an lahum minan nar wa fikaqan lahum minan nar wa sitran lahum minan nar wa hijaban lahum minan nar wa najatan lahum minan nar wa izkan lahum minan nar syiraan lahum minan nar. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ja'al quburahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al quburahum mufratan min hufarin niran bi rahmatika ya rahim ya rahman. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. قل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Untuk kajian hari yang mendatang insyaallah